Iya. Senyum buka gigi. Tuh, ya. Tuh, satu, dua. Sekali lagi. Oke. Satu, dua. Lagi. Senyum, Nenek. Coba, begini. Lagi. Tahan dulu. Ya, miring sedikit. Ya, oke. Small, satu dulu. Senyum giginya. Oke, pandangan ke sana. Pandangan ke sana. Lihat ke sini sekali. Satu, dua. Lagi ya. Satu, dua, tiga. Lagi. Iya. Mobil. Iya. Cek, satu, cek, cek, so. Cek. Tiga, lagi. Cek. Lagi, lagi. Cek. Satu, cek, dua. Oke, gaya bebas. Cek. Lagi, satu, dua. Cek. Oke. Satu. Sekali lagi. Cek. Satu. Cek. Dua. Cek. Cek. Satu, cek, dua. Lagi, lagi ya. Sekali lagi. Cek. Cek. Kan bisa sampai di rantai kan bisa toh. Sero do tarampak do, bisa duka lo' narante lo'. Ona la susimo ia, saba' ianna rampo te rapu. Tu ada'na rampanan kapa' dipayolu lamunan lolona nene'na. Ko sanda'raka lamunan lolona nene'na te Intan? Taipokada iona nene'na Intan dio mai. La indena lampio lae. Tong. Nomor pira tu sapirinna to? Kenapa? Udah, Bapak Intan duduk saja di sini lah, daripada jalan-jalan nanti baru kita turun. Iya. Duduk situ, duduk situ ya, di sini, di tempatnya saya tadi. Anami Intan. Oh, tabe' duka, ko iato kita keluarga la iongna mai Rembon, kita inde lampio, la indena kita bangmo tiroi tu inang. Jadi, pata'de monne kapala, oh, siada, kita bangmo naturi, banda la tapannian toratunta dako'. Temannya juga mama dulu sama-sama di SMA. Oh, di SMA. Punya istri. Keluarga dari Makale. Keluarga dari Makale. Iya, iya. Nanti saya turun pulang. Ya. Oh. Iya. Iya. Bapak Intan, duduk ujung sini biar orang lihat, biar juga lihat ke bawah. Jadi orang kan lihat, oh, itu Bapak Intan di atas. Saya kan di Sola toh. Oh, iya. Saya kan di Sola, nah kami tahu apa-apa yang di sana. Halo. Dibongkar nasang. Takut kita dulu mau ngomong. Sipasang. Oh iya, deh, mau setengah marilini nasang, toh. Iya. Orange, orange. Orange. Luar biasa. Istirahat dulu. Oh, tante, iya deh. Tidak masuk dulu. Ada angin. Iya. Aduh, kenapa dikasih ini, nanti di Nah, foto ke dulu sebelum anu, coba. Nanti datang kita nanti, Nek. Foto-foto, nah. Ketinggalan aku. Ketinggalan aku. Foto-foto, kan. Oke, lah, kawan, Datu Sumalio. Oh, dari Liparampun tu sampai di sana. Eh? Dari tu sampai di sana. Na den to pa'nakan Nenek Bayu to. Oh. Torembon duka. Mana kau ini? Hah? Apa ya? Oh. Oleh salir ka baban. Apa rokok? Oh, nama tembari. Lai kono para sali bang iba, tadi lako. Eh? Kono, iya, umbamba kono sanga. Kuanni dolo ke, konfirmasi dolo supaya dolo nasi bella gampang ada. Tadi pisangnya udah habis, ya? Pisangnya udah habis? Belum. Apa tuh, Pak? Apa tuh, Pak? Iya. Itu. Iya. Pit, dari dulu lah, Tama. Kan kamu minum kopi, pembaik bisa kita separuh dia mau desa lendu ngomong. Iya. Karena kau itu teman-teman, ya, ada aku ketemu dari rambu awak di lima yang kuat. Wah, kamu kudu sama tanya aku kita tua dia. Nakua la dia ne kumande ki na desi pa le na ya ke kopi ri la dia ku bayar anak apa? Iya, saya tu kilo satu bera, satu, anu, satu terendam bol, sendok rat na satu. Kopi makan ni. Kau ada mana dalam suaya. Wah, kata tahu misalnya kata orang. Itu kan ini juga tuh, barang apa? Tabe, aku pintu teman ya. Makan bikin kumande. Teman sepakat. Oh. Wala. So mall. Iya. Mall. Tong, pangan abang. Pangan. Kita lambai. Assalamualaikum. Sampai jam. La kukua tabe', ke untirona' to tok narindingi umpeang lana pangleleanna te tongkonan. Butung mellongna te rampo tatungkanan la tapabalo'na sola nasang kukua tabe'. Na diong peki balaran ampa' tatasi pada diong rantaian tuyu kimane unrandaki pekutana dondong kimane umbiringki peusiki tanda masianga tanda bu'tunta tu rampo tatungkanan lan te ma'tangallo totemo kukua tabe' ta tama mai. Lai pasusi bang tele. Tatau si salama-lama. Corona. Dada, tare ya. Pangkar kata dolo mi tena. Kau tarantai bang di banu kila. Malah aku mau doang dikit. Gitu dong, itu. Lako ambe', indo', sola nasang tu rampo marampa' monde tongkonan Lempangan. Nangkai te kasuru'ta, la patarru' tu diona rencanana, la sipolu tama rampanan kapa'. Na dolo jolo to, dio tingayota sakka' tu pa'kamaseanNa Puang Matua. Inde doi sia ambe' tu la ta ta'pa batang kaleta, palakuanni passakkena Puang Matua, passambayang. Lan sanganNa Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Puang Matua, Puang to umpaki lan suruga. Puang mangka umpamua langi' sola lino sia kami mintu' panampa mara'dingi. Makarempo temo Puang rampokan ma'kurre sumanga' mati' olo mala'bi'Mi. Belanna tontongmi papayan tu mamasemi, tontong kuasai allo katuoangki. Sae lako te makaraeng totemo Puang, mianta'mo te tomatuangki sola anakki, rampo inde tongkonan Lempangan, la sipa'kada-kada diona rencanana te anakki massola duai Intan sola Mika. Dolo mai to Puang, kisorong mati' olomi tu rencanaki kami keluarga. Na lan tangnga-tangngaki sakka' tu lassu napasadia keluarga inde tongkonan Lempangan. Marannu massola nasang Puang, kamu la rampo umpatoi kamatotoranmi. Mipassakke te oi sia tande pura sipa'pa pada kaleki. Denno upa' na dio mai te kada siampa' kamatotoran baru. Tontong umpombai tu allo katuoangki. Tontong bang ma'kurre sumanga' kumua, tae' ditamperengkanni maloe tu katuoan lan te lino. Jadi bukan Puang, lan te kasikammuan tu makan totemo. Mipagarri' tu mintu'na kasalangki. Denno upa' na iate passambayangki la rampo mati' olomi. Umpotete Puang Puang Yesu tu ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo'. Totemo sia tontong sae lakona. Amin. Lan sanganna Ambe', Anak, Penaa Masallo'. Amin. Ya, silakan. Live te, live. Iya, kadang-kadangku la kukua salama' sitammu mali' marampa' sudu pakaboro' lako kita sola nasang angga to limbong dao te tangngana sondong, to tasik dao te tiku tambena tananan samba', ondong raka-raka suleng karara angga te mai to manda' massali alang bintin ma'kambuno sane. La kukua tabe', susimo kada tibasse ina kumua na dio peki te balaran ampang, tatasi padio te rantaian toyo dao te tangngana sondong dio te limbu balana tananan samba'. Kimane urrandangki pekutana londong, kimane umbiriki peusiki tanda masiang, patukorona tu rampo ta tungkanan lan te ma'tangnga allo totemo. Apa dolo jomai to la kukua tabe' rokko suleng kalala'na simanesungan makaraengna. Angga te mai to bendan napatutungan bia', tulangda' te tangngana massulo-sulo. Undamboran tira masanga sapatikanna bisara dao te kuli'na padanga. Angga tu tang natandai mekaboyo, tang naissan mekata'ka kurre to usalu, umpatale ampo sukaran alukna Datunna Suruga dao te tukka pa'na di pusanda kasanna. Makalima'na kukua tabe' rokko suleng karara'na. Angganna to siria dandanan sangka' to sisaladan esungan palelean. To digente' to dipopasa' banuanna dipotammuan tarampakana. Kedenni te mai gandang sigundun tandilo makadirapa'. Makalima'na kukua tabe' suleng karara'na simanesungan makaraengna. Angga te mai gayang diarru'na tongkonan tarapang dipiangala'na esungan. Te mai to digente', to dipobukunna buangin, dipotarungkona kayu asi, dipolollo'na sendana lalo. La tiumba'na lan te basse tangngana padang di Sangalla', sangpaliranna padang ri Lampio, pagala tiumba'na te mai to diporugayanganna padang di Sangalla' tondon karopokna basse tangngana, tiumba' padang di Bali sangpaliranna padang di Tambunan. Pagala tiumba' basse kakanna padang di Makale, basse adinna padang di Mengkendek, bamba to tiangka'na. La tiumba' jong mai lembang ma'dika matasak tondok diampu lembangi. Te mai to umpolalan-lalanna bulawan tasak, to umpolamba-lambananna nane' tangkarauan. To umpentionganni papa mawa'na Datu Matampu', umpentirunni sandi kandaurena Karaeng Kalambunan. La tiumba'na daya mai ulunna salu kalua' tondon karopokna minanga lambe' tondon madao lai salu matari minanga lambe'. Makalima'na raka rokko suleng karara'na angga te mai to mangka ditullu tekken to upu' ditoro ta'pa. Sussarianna kita tau buda, pentoeanna kita tau kambang, to mangka naria kanarapa'na tau kambang buda angga nasipasongko-songko di kita. Makalima'na lako kita mintu' massola nasang, ta'ku tunggu massola narintingi. Kupalekko'na malangka banua kukasiri daku ki massola nasang. Kukutumpa ampo lembang ki angga mairi jomai pantan-pantan kaukkoran, makalima'na jomai tagerang kaparentan simisa-misa'ta. La kukua lako kamu to saling poilalan. To rampo undedek ba'bana simpolo maniki untumpek ampang bulaanna inde lokko loerara. Untumpu batu eranna inde tongkonanna Sirengnge Sambolangi'. Kumua tang tirang pada tua'mi, tang lipa palayanmi, kelangan komi kirantan pekutana londong. Kedende komi kubiringi pero sitan ramasiang. Belanna tempo nene'ta tau taturang kololona. Kerampo kindedek ba'bana tongkonan langngan untumpek ampang bulaanna to esunganna todolo tapotodolo. Narandangki pekutana londong, nabiringki peusigitan ramasiang, nakukua tabe'. Apa napatu borongna sola komba tinaranta tarampo la undedek ba'bana simbolo manik. Rekke la untumpek ampang bulaanna inde lokko loerara. Patiumba riki kadaya mai ulunna salu kalua' to dollo golo' bai diparitikna minanga lambe' angga to ke'de' matallo. Makalima'na raka tiumba riki jomai katampuranna masiang. Kukua tabe' lako kita sola nasang. Naluayak te tongkonan mala'bi'. Pakukua tabe' rokko te sussarean matoto'na Sirengnge Sambolangi'. Siman rokko te pempa'dian lentekna to dipadatu muane dipamulanna urrandukki te tongkonan mala'bi'. Lako kita mintu' to napalolongi rara, napalolongi buku. Angga taluk turiangna, lolo sumanikna te tongkonan Lempangan. Sia io kalamba sibarrung barana, pantarananna ma'dika matasak panguloloanna to diampu lembangi. Angganna to tiranduk barana kalando lamba' paonganan dio mai basse kakanna padang ma'patang lontok ka'pa' bua'na karua bua'na nan penanianna Lot. kumua disebok rokko te balaran nampa' sama buku kada. Tibaenan pekutintian kala' rokko te rantian tuyu. Kumua apa la patu borongna anna umba tanda bu'tunta sola nasang kita to sanglengkoi lalan, to sangamata kalambanan, rampo demme' ba'ba manikna simbolong manik. Ungkala' pakatampa pelalanna inde lokkon doenana. La kukua kurre sumanga' lako kaleta, sampa' parayanna lako tondon to batangta. Talangngan nungko' karanni te kada sanga buku sanga pati pangulelean. Belanna inde gayang diarru'na padang ri Balik. Tarapang pasilo-silona tondok ri Leatu. Tu tiro sama pa'duananna ummantamada sangkadeatanna, kumua mamali' la napaorongi rampanan kapa', la napakulia sangka pa'sullean allo, anggo masero pindan sangka mabase banawa. Napaurungi metundan mali' lako te pua'pa'na leso karuanna daluananna. Metundan mali' tama tongkonan banua Lando, messa'bi tama tongkonan Garampa Tua, metoding kalua' tama tongkonan Po'pok ilan padang ri Lando. Metundan mali' tama padang tongkonan ri Kata, messa'bi tama tongkonan ri Amborang, metoding kalua' tama tongkonan Palarra, lili'na patang penanian misa' rappana. Meruyang kaboro' tama padang ri Leatu, to ganna' bilanganna, sundun pelelenna, to siambara lamba' sibarrung barana', urrandi ara' bulawanna rebongan didi, ussapu boko' borisan rara'na aparan kayu-kayu. La'bi nasiruyang kaboro' ilan to dipoulu gayangna dipakalompok bulawanna basse tangngana padang ri Balik. Sikorbo londong ilan tongkonan ri Karuaya pangalisuanna sinene' Ne' Karapuak. Anna sikutintian kala' ilan tongkonan ri Pasang ilan pangalisuanna La'bi Langi'. Messa'bi langngan tongkonan Bilonga. Mekarandan kalua' ilan padang ri Bokko, ilan kaisunganna sinene' Tandi Padang. Mintu' nene' mpalolongi rara, mpalolongi buku, leso karuanna, dalu sangpuloannanna, bidang 32, sanganengu-nengunna, ma'puduk kasisi'na, tae' dipasalenan rinding, dipataleko'na mananga banua. Kombong misa' kada, ponno penaa ilan tongkonan ri Pasang, kisoean kambutu rara di Limbong. Tama te pangrurana sirengnge' sambo langi' la umpaorong ada' rampanan kapa', umpakulea sangka pa'sullean allo. Situangkan toding kalua'na. Tanda sa'binna ada' rampanan kapa', sangka pa'sullean allo. La kukua kurre sumanga'na sampa toding parayanna. Masiang sambu'mo lidan tama tuli to malinna angga taruk bulaanna inde simbolong manik, inde lokkon loe rara. Kumua rampokomi la umpaorong alukna rampanan kapa', la tuntu la umpakule sangka pa'sullean allo. Belanna inde gayang diarru' tarapang makaridi, pangtaranakna padang di Balik, pangloloanna padang ri Leatung, pangtaranakna padang di Buntao', pangloloanna padang di La'bo'. Tu untiro lindo simbolong maniki, ummanta berupa lokkon loe rara', dao te tangngana sondong, dao te limbu balana tananan samba', mamali' la umpaorongi alukna rampanan kapa', la umpakule sangka' pa'sullean allo. Kumua masiang sambu' dilang tama pili' batu malinna, inde simbolong maniki, nabusa palempang tidadung tama talinga duanna angga taruk bulaanna, inde lokkon loe rara', dao te tangngana sondong, dao te limbu balana tananan samba', kumua rampoki' la umporong alukna rampanan kapa', la umpakule sangka'na pa'sullean allo. Nakukua tabe', lalangan mamo sanglaweran lain ke mamo sangente'na pelalan. La mekutana londong lako batang dikaleta, la meusikitanna masiang dio tontong tua batangta to kumua, tonta mellao ri tongkonanta Wilson ri ombe laota. Tonta unnola tampo malolo unteteran tana manda' tangkelo-kelo mello siaraka manu-manu lalanta sampa' garring tedoko. Kurre sumanga'. Na tumete sanglaweran. Na mendenge salente pelalan pekutana londong peusik tintian kala. Kumua tongki sikoro' londong lan tongkonan ri Pasang. Kipaliling mata duangki to kumua makamban mellolo tau, masirri manapa' to santarangka'na. Kipana'ta kake'derangki, kilumingka sanglengkoi lalan. Kilambi' padang ri Bokko, kimessaile rokko sumalunna lombok mennampanna rante kalua'. Nasumarre daunna pare tallu bolina ke'te' tallu ekenna kibaundongi mata duangki. Kilambi' pole padang ri Tikadang, kintiro tedong ma'pakoro-koro. Karambau ma'pasusu, susui sarambu burrana, sumakurandanan kanae'na. Ganna' te tallu lolona, tirindu batu lalikan, la kitendeng manu lalangki sola sampu karente boko'ki. Tang den nalu merrau bilak sangka' mentong moro kedokian tutunna lalan, kilimpong tama te tongkonan tasbi tama te kaisungan di maya-maya. La kukua kurre sumanga'na sampa' toding parayanna. Kumua tonta ke'de' ri tongkonanta, losso ri rombe ao'ta, tonta unnola tampo malolo unteteran tanan manda' tangkelo-kelo. Mellomo manu'-manu' lalanta sampa' garring tedokota, la tapokinalloi lalan, la lendu' rokko te alukna rampanan kapa', rokko te sangka'na pa'sullean allo. Nakenggue umpata'pakan mata duangki. Butung dentu la tapokinalloi lalan, la lendu' rokko te alukna rampanan kapa' sangka' pa'sullean allo. Umpokinalloi lalanki kalo siponno issinna, bolo sitammu ura'na, sola tabuma' sero pinda, nakukua tabe'. Kurre sumanga' langngan laki patasi te tanda sa'binna, aluk masero pindan, toding kalua'na sangka' mabase banawa, dikasiri' datu dikatumpak angku lembang. Toding kalua'na mellolo tau. Sitammu ura'na, ma'lumpa bungkungan masero pindan, tarande pala' iliong pala' mabusanta. Oh, nenek bidan itu. Iya. Buka ni, ada. Kalau mau panggung, kalian mau pakai masker? Wih, kalau sih. Bari me tu sangidol. Oh, sangidol. Kan dulu ini. Bagi-bagi. Kan dibagi dolo, mana dibagi-bagi. Tanda ambe' te, tanda indo'. Tanda ambe', tanda indo'. Tanda ambe', tanda indo'. Tanda tandona. Iamo te. Oh, ambe'. Iamo te. Iamo to. Iate torron dete, na male torron dete. Makale. Oh, tamangan, sorong dete. Dibakai mo ya to na dibangan. Oh, dibangan mo to. Bahkan batang satu. Iya, berarti ini tuh pamanta di Bintang berarti diterima kita. Iya, dari mintu karunggulan, mintu karunggulan, mintu na bagian keluarga, rampo, lalu pamatu itu kide, Lagi pula, te kami to sanglembo ilalan. Sangkendiran lan mai tipaulukayanna te basa tangngana. Mintu' rara buku lan mai padang ri Buntao. Rara buku lan mai padang ri Lako. Rara buku lan mai padang ri Leatung. Rara buku bali di Boko, Bebo, mintu' neneng palolongi rarang palolongi buku. Lan nasang patangan kaleki, lan te allo totemo, lan te kulla' biran di ulangan. Kumararaka tama te tongkonan kikua, kurre sumanga'na lako kaleta, sampa parayanna lako tondon to batangta kita mintu' rapu. La tarru bulawanna sirenge' sambo langi', lolo sumanikna padang ri Makale, pangloloanna mati kamatasak, lako kaleta kikua kurre sumanga' pole parayanna, na iate anak masola duai, ba'tuangku masola duai, langngan sitanda balu sitoringi rongko'. La tontongmo marundu dalinna lobo' garaganna, nalangngan suma, nalangngan menta'bi bulawan kende menta'bi paraya, napongopa'i massola nasang, naporongko'i mintu' tongkonan nene'na, kaisungan todolona nene' palolongi lalang palolongi buku. Sipole pa, lako kaleta kikua kurre sumanga'. Iya. Iya, kurre sumanga'. Sisonda langanki' te ma'ulelean. Jadi umbai kukua simone tallangmo te jona pa'ulelean. Jona ada'. Jadi iate anakta massola duai resmimo secara ada'. Pako denpa aluk ba'ru totemo, iato nadolona tae'mora ia papa. Pa iate aluk ba'ru totemo, tae'pa tadiberkati, tae'pa talako to ma'parenta, jadi da'duapa tu sulapa' la tatengkai. Jadi ianna ada' ko resmimo ia, ditarimamoko iko. Sudah diterima adat. Jadi, la mekutana meriki' lako sola duai, kumua, denmoraka rencanana atau sai-sai siapa? Oh, inde kota ini anak Intan. Ya. Sini. Ya. Sini kalau dia tidak mau. Ya. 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 Ya, duduk, duduk di situ. Duduk, duduk. Ya. Oh. Tatiro massola nasang te anakta massola duai. Sa iamo tapasibani saba' tatarimamo. Jadi, iamira la kipekutanan, la inderaka lu kampung la dinin berkati komi sola dua atau umbaraka nai? Oke, terima kasih semua untuk Nenek dan Kakek serta Om dan keluarga dari Bunda Raja. Ini kami beritahukan bahwa untuk proses pernikahan telah kami jalani pada tanggal 22 Februari 2022 sampai 23 hari. Sedangkan untuk anunik juga telah kami laksanakan. Di anunik itu kemarin sudah diberitahukan bahwa untuk pemberkatan akan bertempat di Gereja Katedral Denpasar. Itu tanggalnya tanggal 23 Februari 2022. Setelah dari pemberkatan akan langsung disambung ke resepsi di Hotel Lina Beach Bali, Denpasar. Mungkin itu dulu dari kami untuk menghormati dan menghormati. 23. 23 Februari 2022. Di Di Denpasar. Ya, Denpasar, Bali. Iya. Oh, malesngamo napokada anakta massola duai jona rencanana. Resepsi diadakan di Denpasar, Bali, tanggal 23 Februari. Jadi, iate kita pa'rapuan, ako nang la ia la laksanakan, ya, nang la restu mangkamiki', masussami ki' tu dikua di kota pasusi to. Baraka la nakua. Sa nang rencana massola duai. Ako nang la doa restu mora kita pa'rapuan so membela. Ako nang la susi bangamo ia to. Jadi, kusanga tae' mora ki' la patamai tanggapan te le. Rencana sudah selesai. Waktu, tempat, den nasangmo jadi. Apa pala tapokada? Jadi, den pesan na pasangkana siri, kadai. Jadi, kakangku ambe'mu, den banua to. Eh? Tano se? Oh, namo ya napa na? Oh, iya. Iate papasaluna nenek pasangkanan te. Iate piaso la dui, tae'ra ia nasibali tau mandakki pa ia. Iatu banuana nai ke'de' damai nina disanga La'bi Langi', narampo tete tongkonanna disanga Sirene Sambulangi'. Jadi sirara sibungku ia damai. Iatu yona papa'na Mode, nasane Kapala Salu, mane 14. Yo duka nene' baine to, mane 14. Bati ne Galla damai Baling, dadian Ne' Sala Apa, Ne' Sala Apa, dadian Ne' Samperuruk, Ne' Samperuruk, dadian Ne' Itta Baine, Ne' Itta Baine mane 13 sane Mode baine. Oh. Jadi, pong Ne' Mode, 14 Ne' Kapala Salu, 14 Ne' Lai Baine damai, indo'na Mama Ana Mirka. Mama Ana Mirka, 15 Samode. Iate Mirka sola Intan, 14. 16. Jadi, disanga de' Mbangalaimo rara buku to. Iana 14 menurut indena Ne' Pasangkanan, nakua iana 14 atau sule langngan banua. O, pada mo to aku pokada. Na ia duka papa'na, ia masih ada mekutana, jadi ikana koko. Papa'na kumua minda ra iatu papa'na. 12 mangsiasa ne mada baine damai Bali tu papa'na. Na domai Bunto, sikande rara sikande buku sakande domai Bunto. Jadi ta' amaranta la mekutana lanjut, kumua inda ra iate rampo, inda ra iate dirampoi, na pada ia ia. Pada mo to aku pokada siri. Iya, kurre sumanga' to napokada indo'ku, jona Nene'na Mariati. Lami paham sola dua to. Iate to nasalu-salu mo indo'ku jona, iate pia sola dua sule langngan banua. Lambangan lagi rara, lambangan lagi rara, lambangan ibuku to, iya. Nah, baru kami kalam pokada to, lama ibuku. Oh, den pa inde, den pa inde nene'na domai Bunto, iya, bener. Tabe' rokko palesunna te ballaran ampa' tangkidaya'na dao te tangngan sondong, dao te titambenna manua-manua naria tananan samba'. Tae' la kupasadia tinding kupaleko'na manangnga lako kamu tomatuangku sola nasang. La kupokada siri' itu namainna bu'tu te kukua diraka te Mirka, kupokakaraka, belanna indo'ku ri nasampo pissan be'na, lu kaminna dami Bunto. Iate, iampara disanga tongkonan Lempangan te. Iya, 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 betul. Oh iya, la kupokada siri' kumua, la kuala dongi tongkonan to Sirope domi Liatung. Iya. Iatu tongkonan to Sirope, disanga Pong Mudak sibali Indo' Mudak nadadi Palangso. Iya. Ba'tu la, ianna tae' kusala disanga manapa tu ne Malinde tele. Oh, baik ya. Sibali Palangso. Iya. Nadadi tu, namale le langngan patua do borong adoan, nadadi sane Rito sane Kararo. Iate Ne' Rito sibali Ne' Rito, nadadi Salenna, Salenna male reke Bunto sibali Salenna, nadadi Indo' Burang. Dadi tu Ne' Paballangan, nadadi Ne' Tamesu, nadadi Ne' Burinti, nadadi Bissong. Iamo te Indo' Burang, sibali Bota lami mallungo tongkonan Makalua' lami Buntao, nadadi sane Salinding, na Ne' Salinding sibali Indo' Salinding da tongkonan Namborang to dipokada ni naa, Iya. Anakna Lele Allo sibali Malingga jong mai La'bo, pura nasang dipokada ni naa nenna bu'tu to. Iya. Nadadi tu Indo' Ne' Salinding, sibali Indo' Salinding, nadadi tu Lai Barra'an sibali Ne' Sipulung do Lebani. Nadadi tu Indo' Ba'tan, Indo' Ba'tan dadian di tumbe'na te siulu'ku. Oh, mbai rampo mo to. Iate siulu'ku mbai ta' aran sule langngan banua, namangka ipokada tomatuangku, nene'ku jong lino kumua, o sule langngan ia banua. Pamatasa rara buku. Ko mbai aju mo to. Kurre sumanga'. Ke tende tongkonan Sirenge Sambolangi daduan dadian tau da'dua Pali Allo sola Mani Allo. Pali Allo dadian Pong Mudak mentemme padang ri Leatung, rata balayan siarru polo pamenta siroro. Siulang pole lamai Buntao. Saba' ianna lan Leatung ke sia Pong Mudaka, mintu' tongkonan bija lan Leatung na nainasang palolong rarang palolong buku. Jadi, lesang mulan te ballaran ampa' dio mate rantean tuyu kumua, iate Mirka sola Intan, tombang la'i rara buku. Jadi kamu sola dua, parakai mellongi te rara buku, mipasikemon sola dua sule. Iyo, magasa passananna ke parakaiki rara buku. Silenan ke pongtau-tau bang di sibalian. Iyo, dipasangadi tempo apa tali so kaluanta saba' susi moto, kita bangsia jong mai ma'dika matasak, kita bangsia jong mai ma'kale. Jadi, kusangambai lalesang amote, nambai pangloloan tololo mote, pantaran kana monene' diponene', na burungi kamu sola dua pamisa panginan lan te tongkonan. Jadi kusanga la sundun mo langngan lolo kada upu' pendaunanna te diona rampo ada' na Matua Langi' Banua Tana, kumua ko la tapassare mo langngan olo mala'bi'na Puang to tumampa rara'ta dao dasa' to palulungan. Tapalidani lako nene' mangngana sangka' to dolo panglentenan panikuan to kumua natontong kulambu tarunoki, tulakki kanan kairinta, laun tangla'i tingayo boko'ta, napassakkeki to tumampata, kumua denna siupa' te narapang-rapang massola duai, Intan sola Mirka, na taranakki to tumampata, nalambi' allo tatanda balo' tatodingi rongko', kumua la dipasundun langngan lolokna dipauku' pendaunanna, ada'na rampanan kapa' sangka'na pa'sullean allo, dio Denpasar, Bali. Na denna siupa' tapoupa' sola nasang paraya tapoparaya, tatontong sipokale-kale manaman. Ke tibaliki to dallo waka'ta, kumua natontong poraki wai sampindan napipiki tana taksan gori-gori, tatontong masakke mairi' madadinding massola nasang. Kurre sumanga' lako kaleta, kurre sumanga' rara buku damai, Baligi Boko, Buntao', La'bo', Leatung, rara buku, inde Lampio, Bebo, Makale, Rembon, na mintu' tondok tu limbong tama te pangrante manikna Sirenge Sambo Langi', kurre sumanga' lako kaleta. Apa parta? Apa perlu pokada? Ara kumua dipasada reki te ada'na to mangura totemo, sangka'na. Te to dadi kumua tontong bang diparakai, nenne' bang dipakumarara, iatu cincin pengikat, lan te ma'lalan ada' la disoyan dio tingayo tongkonan. Jadi ta lurokkomo, ta sa'bi sola nasang. Ini parampo duka mappayo Denpasar, satu pada pole. Ini mau sing anu to. Lalu aku duka aku anu te. Pakalole boke te to. Mulle soko bangiko. Ndo'e rusak. Iya, Intan, tenang dulu. Oh iya, Bapak Reni langsung. Oke. Silakan, silakan bunga dulu. Kalau boleh dari Mirka jalan. Ya, dua tangan. Santai, intip dulu, intip dulu. Ada kata orangnya tidak, intip. Oh, jalan. Oke, jalan. Tepuk tangan. Tepuk tangan semua. Oke. Mirka ambil, Mirka ambil, bantu bawah, masuk bawah. Oke, Tante. Aku close up lah. Pekambelai bang itu. Pekambelai bang ini. Palenas, ah, salah. Palenas, hidup aku ma' close up. Pelan, pelan, pelan. Tunggu dulu, sabar, sabar. Turun, turun. Nah, baku tatap lah. Iya, ambil. Nanti diulang. Satu lagi. Harusnya ada mamanya di sini sama anunya yang saksikan. Harusnya ada mamanya. Bisa mama. Ya. Soalnya Intan laki-laki jangan mi. Intan laki-laki jangan mi. Karena ya mamanya saja. Ini komite. Iya. Oh, bisa sih, bisa. Di sana. Nunna mamana tu daba moni. Orang tuanya anu Mirka. Orang tuanya. Atau orang tuanya laki-laki, orang tuanya laki-laki. Mama Mira. Oke, oke, sudah, sudah, sudah. Nanti, nanti. Ini cuma reka ulang. Ulang nggak? Oke. Tahan ya, tahan. Oke, lihat ke sini satu kali. Oke, satu, dua. Mama Intan, lihat ke sini. Ya. Ya. Mamanya lihat semua ke sana. Ya, lihat dari kedua. Ya, oke. Satu, dua. Oke, ya. Foto dulu. Foto bersama ya. Intan pegang bunganya. Ya. Oke, lihat ke sini semua ya. Satu, dua. Lagi, satu, dua. Lagi, satu, dua. Oke, oke. Tolong ke dalam. Ya, Mama dulu lihat ke sini ya. Satu, dua. Lagi. Coba Amerika begini saja supaya bagus. Ya. Oke. Laki-laki dewasa. Satu, dua. Lagi. Satu, dua. Oke. Lihat ini, lihat kamera foto saja ya. Satu, dua. Lagi. Satu, dua. Sekali lagi. Satu, dua. Ya, oke. Lagi. Inde belanna passanan tengkoki, warga keluarga la kiparosoan ia passanan tengko kami to buda. Jadi kami masola nasang la massambayang bangkan kumua den opa ia te pemberkatan dio Bali dao ki tanggal 23 bulan 2. La ma'din la sumpu langngan lolokna pulang pendonanna. Belanna tontong ditulak passambayangan. Mallok manina kumua na takuan rampo tu keluarga ia susi moto saba' tatandai tu situasi. Jadi kusanga la'bi losong to passambayangan, pai totemo budaki rampo, tatanda sa'bi te diona rampanan kapa', tu naporong inde siulu' massola dua. Tama sambayang situru' kapatongananta simisa-misata. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Puang Ambe' sumpu mamase sia lu kaboro', oto'na kasalamaran sia kalimbuang bobana mintu' passakke. Masenni lako te siulu'ki ba'tu anakki massola duai. Mirka sola Intan. Tu kinai umpamatasakki diona ada'na rampanan kapa', ullen lima parampo makaraeng totemo. Kamu tu mangka ungkombong torro tolino, kumua muane sola baine la sigannaran ullen rampanan kapa'. Iamoto kimangngando mati' kalena Puang kumua den opa ia te diona rencanana inde anak massola duai. Tu la mipassakke lan banua kabusunganni tanggal 23 bulan iate io Denpasar. Ma'din la dadi situru' apa kianga'. Kami mintu' to ma'rapu tallang, belanna kamu tontong umpassakkei ungkomba-kombai lan te diona rencana iate. Na lan la tangngaki Puang sadia tu bua pa'kamasemi ullendu'i mamasena kami to ma'rapu lan te tongkonan iate. Dolo kupestapa kale malammaki parokkoi kamatotoran. Den opa na mendadi pamuntu tang tipek sia pindan tarassak lako batang ri kaleki. Angki matoto' undaka'i tu lalan-lalan pa'poraianni. Sangsiulurangki tu lan kapuduran Puang ta'duanni kande silasa, na tontong duka untandai ma'kurre sumanga' ma'pole paraya mati' kalemi. Torrona lan limanna to ma'rapu Puang popembaka kalle-kalleanni, tu la kipake la matoto' undaka' lalan pa'poraianni dao te kuli'na padang. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Iyo, sikka'-sikka' bang aku bulungku, kusanga talingangku pole kusala rangi nina dosali. Kusanga kunakua tu Mirka da balik. Ternyata nalesang mere pastor nakua jo ia bali. Woi, adakah? Teleponku mo. Suami ma'dokko dolo to, iya, na iyo bang rabe tadi ada ke. Sembarang la nani ma'dokko, lu rekir kawan. Iyo. Iya. Neneng tiro mana mana kapua. Oke, ya. Ini, ini. Video, video. Halo. Oke. Oke. Satu, dua. Lagi. Satu, dua. Oh, video, video. Lagi. Satu, dua. Video. Video? Iya, video. Iya, cantik. Apa kan malah berubah pas cantik. Satu, dua, tiga lagi. Satu, dua, video. Oh, na tae' na dukku, lo betta, lo betta. Iya, inde, inde, na. Dua, tiga, lagi. Satu, dua, tiga. Video. Dua, tiga, lagi. Satu, dua, lagi, lagi, lagi. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ini lagi, ini lagi. Tahan, belum, belum. Satu, dua, tiga, lagi. Satu, dua, tiga. Belum, sidi' pa. Sidi' pa, sidi' pa. Oke, satu, dua, tiga. Oh, satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua. Oke, ini lagi. Lagi. Oke. Ya. Intan saja yang rapat ke bapaknya. Ya, oke. Ya. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Lihat ke sini. Satu, dua. Lagi. Satu, dua. Oke. Saja. Ya, oke. Lihat ke sini dulu, lihat ke kameranya Bidan. Satu, dua, tiga lagi. Satu, dua. Ada taruh yang welcome. Apa yang welcome? Ya, satu, dua, tiga. Lihat kamera foto ya. Satu, dua, tiga lagi. Sekali lagi. Satu, dua. Satu, dua. Oke, ya. Kanannya. Kantong, kantong lagi. Oke. Satu, dua, tahan, satu, dua, lagi. Lagi, satu, dua. Mau lihat batu tatap. Ya. Satu, dua. Lagi. Sekali lagi. Satu, dua. Coba baku lihat. Begini saja ya. Coba. Kasih lurus badannya dulu ke sini. Tuh. Lihat ya, baku lihat ya. Baku lihat, baku lihat. Kasih bagus badannya. Oke, satu, dua, salam ya, lagi. Satu, dua. Lagi, satu, dua. Satu, dua. Satu, dua. Hanya rapat sedikit. Ya, oke. Di sini, satu, dua. Lagi. Satu, dua. Lurus ke sana. Kita pegang. Ya, sambil lihat ya. Oke. Dua, tiga, lagi. Sabar ya. Sabar, sabar. Oke. Gaya. Ke kamera foto. Iya.